بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хестош, цуьнан дахар дуьйцуш, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш, цуьнан сипаташ дуьйцуш, цуьнан куьцаш дуьйцуш, вай бархӀ байт йоьшуш йолуш йолу мовлат йоьшуш 150 шо хан герга хан дӀаяьлла. Иза ДегӀастан чохь болчу бусулба нахана сагӀотана и болх вовшах а биллина, Маккара Хьусайн Джамалуллайл, Делера салават-салам маршалла Делан элчан цӀийнах а волуш, цуьнан цӀийнах нах бу вайна юкъахь Ӏаш. ТӀаккха вайна юкъе хьаяйтина, оцу хенахь дуьйна схьа массо а вирдехь болуш болчу наха еша а оьшуш, вайна юкъахь Ӏамал а еш, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хаста а войтуш, хьабохуш болх бу. ТӀаккха цхьаболчу Делан мостагӀаша мовлат ешар стихотворение ешар ду бохуш, нахана иза емал деш, кӀезиг деш, тӀаккха сийсаз деш болуш болчу наха, царна цуьнан маьӀна хӀун ду ца хаьа, мовлидун наби бохуш дерг хӀун ду ца хаьа царна. Цу тӀехь, оцу байташ тӀехь дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа царна. Дала Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك». Хьо хьехор ай ца дина оха тӀаккха? Хьо хьехор ай ма дина оха, хӀай пайхамар, боху Дала. Хьо ша хьахор ма вац, тафсир охӀлано олу-кх: «لا أذكر إلا وتذكر معي». Ша хьехор ма вац, хьо шеца цхьаьна хьехош бен аьлла. 1000 роза ахь ла илаха иллаллахӀ ахь олахь а, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ахь тӀе ца аьлча, бусулба лоруш вац. Цундела, маьӀна хӀун дара техьа цуьнан, оцу мовлатан маьӀна? ХӀун дуьйцу техьа цу тӀехь? Хаа лууш болчарна, цунах беркат эца лууш болчарна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, вийцарехь, вовзийтарехь, и вовзарехь, и везарехь вай совдовла дезаш долу дела, Дала мукъалахь, вай хӀинца дӀаболуш болу оху болх, я оху белхан маьӀна, иштта оцу бархӀ байтан маьӀна а даш, оцу маьӀна юкъахь, маьӀна дачу заман чохь цунах хоттаделла хьадогӀуш долуш долу, элча вийцарехь долуш долу, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш долу къамел хӀума а далош, иштта хӀара болх дӀабахьа нийят ду-кх вай оцу веза а, воккха а волчу АллахӀ Делан дуьхьа, Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элча везарца, и вийцарца а Далла герга дахар нийят дина. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن أبدعت من صنعه الصور، ولا يحيط به في كنهه بشر. Хастам бара, хастам бо-кх вай оцу Далла. Иштта Дела ву иза, шен балхах хьалха дахана, цунах тера дахана хӀума а доцуш, кхоьллина хӀума а доцуш, Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, хьалха цунах тера кхоьллина хӀума а доцуш. И Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхаба а кхобуш, шен ницкъаца латта а деш, шен балхах и долуш волуш волчу Далла хастам бо-кх вай. ولا يحيط به في كنهه بشر. Оцу Дела, оцу Далла го бийр ма бац, оцу Делан заттана го бийр ма бац, оцу Делан ницкъана го бийр ма бац. Цхьана а дегӀо, цхьана а хаийш йолуш ма дац. Оцу Далла куц хӀотто, тӀаккха Дала ша хьакхоьллина долуш долчу кхолларах я и тарвина, и цунах тера ву аьлла, я кхолламан сипаташ долуш долу сифат цунна дӀахӀоттийна а, цхьана а кепара оцу АллахӀан го бийр ма бац цхьана а дегӀо. ХӀунда аьлча, ليس كمثله شيء, цхьа а хӀума шех тера дац боху Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يكن له كفوا أحد. Цхьана хӀуманах таро еш ма вац ша боху Дала. Цхьа а хӀума шеца нийсо еш ма дац, цхьа а хӀума шех тера а ма дац. ТӀаккха цигахьа, оха дуьнен чохьа, цхьа ирча тобанаш ю, ваххабисташ, Делан мостагӀий, оцу Далла тӀаьхьа доцуш долуш долу сифаташ хӀиттош, оцу Далла меттиг сецош, оцу Далла агӀо сецош, оцу Далла ца догӀуш долу куьцаш сецош а, тӀаккха цара хӀиттош йолуш йолчу, эшаме йолуш йолчу оцу эрчонах цӀена ву-кх и АллахӀ Дела. سبحانه من إله خصنا كرما بالمصطفى من به في الحشر نفتخر. Оцу Далла тасбихь до-кх вай, и Дела ву иза, шен комаьршаллица вай къастадина хилла волу بالمصطفى, халкъана тӀехь ша хаьржина волчу элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. И элча вара иза, боху цо, и элча вара иза, من به في الحشر نفتخر, кхана къематдийнахь оцу элчанца вай куралла йийр йолуш. Муха куралла йийр ю вай? Дала хьан мел кхоьллина долуш долу халкъ Ӏалам шай-шай пайхамаршна тӀаьхьа хьоьлхина боккха болх дӀахӀуттур бу. ТӀаккха Адам-пайхамарна тӀера дуьйна схьа массо а пайхамаро шен-шен дегӀ доьхур ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа хьодур ду и дерриге а халкъ Ӏалам. Цу дийнахь, аьлла-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана а халкъ Ӏаламо ца бина болуш болу Далла хастамаш беш, вай Далла хьаста а лур ма ду, шапаӀат неӀ хьан кара дӀаелла ша аьлла, ша коьртехь а волуш и шапаӀат неӀ дӀа а йоллур ма ю. Цул тӀаьхьа Делан пайхамарш, 124 000 пайхамар, 124 000 эвлия, Делан малайкаша шайн Ӏамалш тоьлла хилла йолуш йолу бусулба нах а, Дала шайн шапаӀат дан ницкъ беллачул, пурба деллачул шапаӀат деш, тӀаккха шапаӀат дан царна коьртехь вай пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хастаме байракх вай пайхамар керахь йолуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь вай куралла йийр ю-кх. Я АллахӀ Дела, хастам бу-кх хьуна, ма чӀогӀа сийлахь дина хилла-кх ахь тхо, хӀокху пайхамар умматах тхо кхоьллина бохуш. И боху цо. فهو الذي قد أتانا رحمة وأتت بحسن أوصافه الآيات والسور. И элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам хиллачу хьолехь вайга веана элча ву иза. Шен сийлахь долуш долу, хаза хилла долуш долу сифаташа дуьйцуш, шен хьокъехь аяташ даьхкина, шен хьокъехь сураташ даьхкина волуш волу элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Царех ду хьуна: بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Боккъала Делера нур деа шуна, хӀума билгалдеш хилла долу Къуръан деа шуна. Боккъала Делера нур деа шуна. Къуръанал хьалха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьахаво-кх Дала, нур ду иза олий. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Цигара хьадаьккхина, оцу аят чуьра маьӀна хьа а даьккхина, ваязйина-кх цо хӀара байт. Хьо вахийтина ма вац оха, хӀай пайхамар, Ӏаламах къинхетам беш бен, вахийтина ма вац оха. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Боккъала а, ламул дуй баана хилла болуш болу лам балоша, чӀагӀо еш боху Дала, дера бакъ ма ду хьуна, боккъала а шуна элча ма веа шу догӀмех волуш аьлла. Шу догӀмех волуш хӀун элира техьа боху Дала, шу догӀмех волуш аьлла. Вайна, вайга кхочуш йолуш йолу йоккха сийлалла ю боху цигахь юьйцуш ерг Дала. ХӀунда аьлча Дала оцу керист нахе, и бакъ ца виначу нахе, цунна тӀаьхьа ца хӀоьттина болчу нахе, цунна тӀаьхьа ца безна болчу нахе берк боккхуш, кхерам тосуш, Ӏазабаца чӀагӀо ечу меттехьа, шух вара иза ца олу цхьаннахьа а. Шу догӀмех вара иза ца олу. Шу къомах ма вара иза олу. Вайга шу догӀмех волу элча вайтира ша боху. Оццул хӀара вай дегӀ вайн мел уллехь ду, оццул уллехь ву-кх вайн вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. عزيز عليه ما عنتم. Шуна хало еш долу хӀума шуна тӀехь, шена тӀехь деза а долуш. Шуна хало ма хилахьара аьлла хеташ. Шуна ницкъ беш долу хӀума ницкъ ма хилахьара аьлла хеташ. Шу жоьжахати ма доьлхьара аьлла хеташ. Шу Ӏазабаца ма лоцахьара аьлла хеташ. حريص عليكم, шуна тӀехь сутара волуш, шуьга дика болх байта. Шу ялсамани чу дахийта. بالمؤمنين رءوف رحيم. Ийман диллина болчу нахах къахеташ волуш, къинхетам чӀогӀа болуш волуш. Хьажал, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, اللهم بوحدانيتك ارحم أمتي бохуш, дуьнен чу веана хьуна, дуьнен чу ваьллачу хенахь, Ӏабдул-МутӀалиб керла лаьцна хенахь, цунна хьан хезна долу дешнаш ду уьш: «Везан Дела, хьо цхьаъ хиларна дуьхьа сан умматах къинхетам бе», бохуш. Уммат доьхуш ваьхна хьуна, уммат доьхуш дуьнен чу дӀакхелхина хьуна, тахана шен уммат доьхуш ву хьуна, кхана къематдийнахь шен уммат доьхур долуш ву хьуна. И ду ийман диллина болчу нахах къинхетам чӀогӀа болуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлча, хьо мел чӀогӀа къинош дина, даккхий къинош дина, кегий къинош дина, Ахь къинош дарна реза ма вац хьуна. Бакъду цхьа хӀума, хьох къахеташ ма ву иза. Хьо жоьжахати чу ца вахийта. Хьох къинхетам чӀогӀа болуш ву-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхана къематдийнахь оцу жоьжахати чу баха хьакъ хилла, жоьжахати чу гӀур болуш болу нах а, царна а шапаӀата дӀа а хӀуттур волуш, уьш хьала а богӀур болуш, уьш шена тӀаьхьа а хӀиттина, ялсамани чу а буьгур болуш. Цундела со-м гена вара, со-м дакъазаваьлла ваьллера бохуш, Делан къинхетамах дог дилла мегар дац. Хьо ийман диллина мел ву, дикачу нахах къахеташ ву ца боху цо. Хьо ийман диллина мел ву, хьох къахеташ ву-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь Ӏамал яхь, ахь Ӏамал ца яхь, массо а заман чохь ийман диллина болчу нахах къахеташ ву-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечанхьа доху: بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. ХӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату, ма даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь ву-кх хьо. КхидӀа болуш болу пайхамаршкахьа долу гӀиллакхаш дуьйцучу меттехь, сийлахь долу гӀиллакхаш аьлла Дала. Вай пайхамаре оцу сийлахь хилла а ца Ӏаш, Ӏазим, ма даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь ву-кх хьо аьлла. Ӏала бохуш долу хьарф далийна хьуна, للاستعلاء, хӀума лакхадаккхарна лахана ду иза. Ма даккхий гӀиллакхаш ду-кх хьоьца аьлла, и гӀиллакхаш тӀехьа оцу шен пайхамарца дӀа ца нисдеш, цунца уьш доллушехь, оцу гӀиллакхашна тӀехь ву-кх хьо аьлла цуьнга. Муха хета? ТӀаккха и ду-кх бохуш дерг. Хьан хаза хила долу куьцаш гӀиллакх, хьан хаза хила долу куьцаш дуьйцуш, сифаташ дуьйцуш, аяташ даьхкина, сураташ даьхкина. صلى عليه إله العرش خالقنا وآله من لواء الحق قد نشروا. Вазварца къинхетам бойла вай кхоьллина хилла волчу, Ӏарш да хилла волчу АллахӀ Дала оцу элчанна, Ӏалайхиссалату, вазварца къинхетам бойла, Дала салават дуьллу бохучун маьӀна хӀара ду. Дала шен элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вазварца къинхетам бо, массо а заман чохь баш лаьтташ. ХӀинца вай къамел доладаллалц, хӀинца кхин а везох ву-кх элча, Ӏалайхиссалату, и вазваш, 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 вазваш ву-кх Дала. Цунна доьзалах вазварца къинхетам бойла. И доьзалш бу уьш, бакъонан байракх шаьш яржийна хилла болу. ما لاح بدر وما صبت نسيم صبا وما تضوع مسك نشره عطر. Вазварца къинхетам бойла цунах Дала, и хьакхетта хилла болуш болу бутт, и къегар мел ду. Малхбалехьара саба бохуш болу мел эсила хилла болуш болу мох хьакхар мел ду. Вазварца къинхетам бойла цунах Дала. ӀатӀар хаза хилла йолуш йолу хьожа, цунна оцу ӀатӀар миск хаза хьожа, и дӀаяьржина дӀайоьдуш, и яржар дуьнен чохь мел лаьтта, вазварца къинхетам бойла цунах Дала. أما حسين جمال الليل مبتدئ في نظم مولد طه وهو مبتكر. Со-м ерриг со-м валийла хуучунна хаийла, Хьусайн Джамалул-Лайл дӀаволавелла-кх. ТӀахӀа аьлла шен цӀе йолуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валарах лаьцна назман байташ вовшахъярх сихо еш, ша хиллачу хьолехь дӀаволавелла-кх. يرجو من الله فضلا أن يوفقه في جمعه عله بالفوز ينجبر. Ша дог догӀуш хиллачу хьолехь дӀаволавелла-кх иза Делера комаьршалле, оцу Дала шена диканца ницкъ кхачийтаре дог догӀуш, и болх вовшах а буьллуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хастош, цуьнан сифаташ дуьйцуш, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш, и назман байташ вовшах а йохкуш, и болх буьйцуш. Хила мега-кх иза декъерлонца шен гӀо кхочуш ша сов волуш. هذا وقد كان نور الهاشمي بدا في وجه آدم يعلو وهو منصفر. ХӀара элча ву хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза. ХӀашими нур ша хилла, ша гуча а даьлла хилла долуш долу нур дара иза. Оцу Адам-пайхамаран юьхь тӀехь ша гучудаьлла хилла долу нур дара иза. Ша лакхдуьйлуш хилла долу нур дара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу нур ду-кх цо дуьйцуш дерг, оцу Адам-пайхамаран юьхь тӀехь лакхдуьйлуш, وهو منصفر, ша къега а къегаш, ша серла а вуьйлуш Адам-пайхамар. Оцу Адам-пайхамар, Делан салам хийла цунна, тӀаккха цунна юьхь тӀехь элча, Ӏалайхиссалату, цу нур гучудалар. ХӀинца вай кхо и нур хьахдо, тӀаккха вай цу нуьрах дерг хьахдийр ду-кх, Дала мукъалахь. وكان يبدو بألفي عام متضحا من قبل تكوينه فيما به ذكروا. И дара хьуна и нур, и Адам-пайхамар кхолла а кхоллале 2000 шо хьалха ша къеган гучудаьлла нур ма дара хьуна иза. И хила а хилийтале Дала, فيما به ذكروا, и нур дуьйцучу меттехь оцу Ӏелам наха, и хьахадечу меттехь 2000 шо хьалха и кхоллале гучудаьлла нур дара хьуна иза, боху цо. وبعده أمر الأملاك خالقنا أن يسجدوا فأتوا حقا بما أمروا. Цул тӀаьхьа амру ма дира хьуна Дала оцу малайкашка, оцу Адам-пайхамарна сужуд де аьлла. Вай хьакхуьллина волуш волчу Дала. Даьхкира хьуна и малайкаш тӀаккха. Даьхкира хьуна и малайкаш. Дала шайга амру дина долуш долу хӀума бакъдеш. Бакъонца и амру кхочуш деш даьхкира хьуна и малайкаш. Кхузахь кху и хӀун олу хаьий хьуна? Дера олу цо иза, оцу Адам-пайхамарна сужуд де алар маьӀна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна нур цунна букъа чу дахийтина дела. Вай пайхамар лерам беш, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Адам-пайхамар лерам бар, вай пайхамар лерам бар царна хӀоьттина хилла-кх. Эггара хьалха кхоьллинарг хӀун дара техьа аьлла хаьттира бохура Джабир асхьабо вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Эггара хьалха Дала кхоьллинарг хӀун дара техьа аьлла. ХӀара Ӏабдул-Къадир Гилани, Дела реза хила цунна, цо хьадалош хьадис ду хӀара. Цо хьадалош долуш долу окху хьадисехьа, тӀаккха окхунах тера дуккха хьадисаш хьадогӀу, ша хьадис даӀиф далахь а, кху хьадуьйцуш дерг пайхамар нур ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадис маьӀнаш дукха, яр санна хьадисаш дукха даьхкина. Кхузахьа ша хаьттича, шега элира боху цу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «هو نور نبيك يا جابر». Эггара хьалха Дала кхоьллинарг хьан пайхамар нур дара хьуна, хӀай Джабир. «خلق الله ثم خلق منه كل خير». Дала кхоьллира хьуна и нур, цул тӀаьхьа массо а дика а кхоьллира хьуна цунах. Дала ша шена герга вигар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна оцу нуьре, элира цо. Цул тӀаьхьа диъ дакъа дира хьуна цунах Дала. Цхьана декъах Ӏарш кхоьллира хьуна, вукху декъах курс кхоьллира хьуна, вукху декъах Ӏарш лаьцна лаьтташ долу малайкаш кхоьллира хьуна, вукху декъах курс хазалла кхоьллира хьуна Дала. ДиълагӀа долуш долу дакъа ша везар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна Дала. Цул тӀаьхьа юха а диъ дакъа дира хьуна Дала оцу нуьрах. Цхьана декъах Лавхул-Махьфуз кхоьллира хьуна, вукху декъах ялсамани кхоьллира хьуна, вукху декъах къолам кхоьллира хьуна. ДиълагӀа долуш долу дакъа шех кхерар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна Дала. Юха а диъ дакъа дира хьуна Дала оцу нуьрах. Цхьана декъах Дала малайкаш кхоьллира хьуна, вукху декъах малх кхоьллира хьуна, вукху декъах буттий, седарчий кхоьллира хьуна. ДиълагӀа долуш долу дакъа Дала шен къинхетаме сатийсар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна. Ша шен герга вигар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна. Ша везар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна. Шех кхерар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна. ХӀинца шен къинхетаме сатийсар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна. Цул тӀаьхьа юха а диъ дакъа дира хьуна Дала оцу нуьрах. Цхьана декъах Дала хьекъал кхоьллира хьуна. Вукху декъах Дала кӀеда-мерза хиларе Ӏилма кхоьллира хьуна. Вукху декъах Дала Ӏисмат-тавфикъе, вочу хӀуманах хьо ларваре, дикачу хӀуманна тӀехь хьуна ницкъ кхачийтаре, и кхоьллира хьуна Дала. Бух дисина долуш долу, диълагӀа долуш долу дакъа шех эхь хетар макъам чу а хӀоттийна, 12 000 шо даккхийтира хьуна Дала. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату, хьадуьйцуша, шен нур муха кечдина Дала, ша дуьнен чу муха вайтира Дала, шен нур муха кхоьллира Дала, хьадуьйцуш верг элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Дела хьаьжира хьуна оцу шен нуьре. Оцу Делах эхь хетта, Делах кхераделла, тохаделла долуш долу, оцу шен нуьра тӀера дӀакхоссабелла хилла болу 124 000 нуьре тӀадамаха, 124 000 пайхамарийн синош кхоьллира хьуна Дала. Оцу синоша са даьккхира хьуна. Цара са даьккхича, 124 000, цара даьккхина долуш долчу оцу син нуьрах, оцу са даккхар нуьрах, 124 000 шайх, авлияъ синош кхоьллира хьуна. Царна тӀера дӀадетталуш долуш долчу нуьре тӀадамашха декъала хиллачу нехан синош кхоьллира хьуна Дала, бакъонца гӀазотехь кхелхина хилла болчу нехан синош кхоьллира хьуна Дала, дикачу нехан синош кхоьллира хьуна Дала. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فالعرش والكرسي من نوري». И Ӏарши курси шен нуьрах ду хьуна. والكربيون من نور, карабиюн бохуш долу сийлахь долу малайкаш шен нуьрах ду хьуна. والروحانيون من الملائكة من نور, рухьаниюн бохуш долу малайкаш, уьш шен нуьрах ду хьуна. والجنة وما فيها من النعيم من نور, ялсамане, цу чохь долу ниӀмат шен нуьрах ду хьуна. وملائكة السماوات السبع, ворхӀ стигална тӀехь долуш долу малайкийн эскарш من نور, шен нуьрах ду хьуна. والشمس والقمر والكواكب, малхий, буттий, седарчий من نور, шен нуьрах ду хьуна. والعقل والعلم والتوفيق من نور, хьекъалли, Ӏилми, тавфикъи шен нуьрах ду хьуна. وأرواح الأنبياء والرسل, тӀаккха пайхамарийн, элчанийн синош من نور, шен нуьрах ду хьуна. والشهداء والصالحين, гӀазотехь, бакъонца гӀазотехь дӀакхелхина хила болуш болу нахий, Делан гергара нах, дика нахий, оцу шен нуьрна тӀера хьабогӀуш, тӀаккха шен нуьра тӀера хьабогӀуш бу хьуна, шен нуьрах ду хьуна. Цул тӀаьхьа 12 хьижаб кхоьллира хьуна Дала. فأقامها الله نوري وهو الجزء الرابع. ТӀаккха и нур Дала, и диълагӀа долуш долу дакъа дара-кх иза, шех эхь хетар макъам чу хӀоттийна, доькъуш, доькъуш, доькъуш ваьхьа деанчу хенахьа, и диълагӀа диссина долуш долу дакъа Дала хӀоттийра хьуна في كل حجاب 1000 سنة, хӀора хьижаб чу 1000 шарахь. ХӀун макъамаш яра уьш? ТӀаккха хӀун хьижабаш яра уьш? Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа? وهي مقامات العبودية. Далла Ӏибадатара макъамаш яра боху уьш. وهي حجب الكرامة. Сийлаллин хьижаб. والسعادة, декъала хилар. والهيبة, хӀайбате хилар. والرحمة, къинхетаме хилар. والرأفة, къинхетам чӀогӀа болуш хилар. والعلم, Ӏилма хилар. والحلم, кӀеда-мерза хилар. والوقار, дурс аьлла хилар. والسكينة, тем болуш хилар. والصبر, собаре хилар. والصدق, бакълуьйш хилар. واليقين, тешаш хилар. Оцу хӀора макъам чохь цхьацца 1000 шарахь Ӏибадат дира хьуна оцу шен нуьро. فلما خرج النور من الحجب, оцу пардонаш чу и нур хьаарадаьлча, ركبه الله في الأرض, оха лаьттахь дӀаэдира хьуна Дала и нур. فكان يضيء منه ما كان بين المشرق والمغرب كالسراج في الليل المظلم. Бодане йолчу буьйсанна чохь хьакхетта болуш болу чиркх санна, согур санна, серло санна, хӀара малхбале, малхбузе серлаьккхира хьуна оха лаьттах, и шен нур Дала дӀахьарчийча. Цул тӀаьхьа Дала оха лаьттах Адам-пайхамар гулвира хьуна. Оцу Адам-пайхамар букъа чу дахийтира хьуна Дала и шен нур. ЦӀенчера цӀенче а дуьллуш, цул тӀаьхьа Шийса-пайхамар букъа чу дахийтира хьуна. ЦӀенчера цӀенче а дуьллуш, цӀенчера цӀенче а дуьллуша, Дала шен да Ӏабдуллахь букъа чу дахийтира хьуна. Шен да Ӏабдуллахь букъа чуьра шен нана Аминат кийра дахийтира хьуна. فجعلني, цул тӀаьхьа вира хьуна ша Дала, سيد المرسلين, элчанийн эла а волуш, وخاتم النبيين, пайхамаршна мухӀар тухуш веана а волуш, ورحمة للعالمين, Ӏаламашна къинхетам беш волуш, вира хьуна ша Дала, хьуна хьалха Ӏаш волу ша цул тӀаьхьа дуьнен чу а велира хьуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза нур хилла, эггара хьалха кхоьллинарг цуьнан нур долу дела. ТӀаккха Сухарвардичо даладо иза, шен жайнахьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелахь даладо, и цӀена хьадис ду. Ша элчанийн эла а волуш, пайхамаршна мухӀар тухуш вина а волуша, шен гӀуллакх чекхдаьлла дара-кх, Адам-пайхамар хин поппарна юкъахь а волуш, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела боху цо, цуьнан юьхь тӀехь серло дуьйлуш, оцу Адам-пайхамар юьхь тӀехь серло дуьйлуш хилла долуш долу нур, иза Делера салават-салам маршалла, Делан элчан нур дара хьуна боху цо. فلم يزل نوره الوضاح منتقلا في كل طاهر ميلاد له أثر. ХӀара дӀа ма ца тиллира хьуна оцу Делан элчан нур, ша серло дуьйлуш хилла долу нур дӀа ма ца тиллира хьуна, ша хийцалуш хиларх. ХӀинца окхо хьадина долуш долу, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь ду аьлла, хьадеана долуш долу окху къамелехь вайна хьан ма хаззара, цуьнан нур хийцалучуьнгара дӀа ма ца тиллира хьуна, ша серло дуьйлуш долуша, хӀора цӀенчохь а долуш, хӀора дуьнен чу волучун цӀенчохь а долуш, له أثر, цуьнан лар а йолуш. Оцу хӀора иза букъа чу дахана волуш волу пайхамар, да вуй, цуьнан да, цуьнан да, цуьнан да, цуьнан да. Оцу элчан нур цуьнан юьхь тӀехь гучудолуш бен. ДӀа ма ца тиллира хьуна и болх. ХӀунда аьлча Дала муха боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم، وتقلبك في الساجدين. Хьан хийцавалар гуш ма дара тхуна сужуд деш болчарна чохь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера Адам пайхамарна тӀе кхаччалц цхьаъ кериста а ца хилла, цхьаъ мушрик а ца хилла, керистаналле, ширкалле боьхалла цунна ден, ненан агӀонкахь зеӀанахь хьакхелла а яц. Цунна да, цунна дай, цунна нани, цунна дай, цунна нани, цунна дай, цунна нани бохуш, Адам пайхамарна тӀе кхаччалц вай хьаладахча а, вай пайхамар шариӀате вахьа биллича, цара бина хила болуш болу мах цӀена мах бу аьлла-кх. Оццул чӀогӀа ларвина-кх Дала шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лар муха ца во цо, ша дуьнен чу воккхур волуш волу, Ӏаламах къетам бахийта, Ӏаламах къетам беш вахийтина хила волуш волу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лар муха ца во цо? ИбрахӀим пайхамар цундела вагийна ма вац и цӀаро. Ваго йиш йолуш ма ца хилла. Ваго йиш йолуш ма вац цунна букъ чохь вай пайхамар нур долуш, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха: حتى بدا مشرقا من والديه وقد تجملت بحلاه الشمس والقمر. Гучуваллалц вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нур хиллачу хьолехь, шен да Ӏабдуллахь а, шен нана Аминат, цаьршинна шингохула нур хиллачу хьолехь, и гучуваллалц, иштта дӀа ма ца тиллира и нур хийцалуш, цӀенчера цӀенче дуьллуш, цӀенчера цӀенче дуьллуш. تجملت بحلاه الشمس والقمر. И вайна хьагуш болуш болу малхий, и хьакхетта болуш болу буттий, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хазаллица хазбелла бу-кх боху цо. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хаьттина Жабраил малайке, хьан мел хан ю, Жабраил малайк, аьлла хаьттича, Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду иза, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, иштта хӀокху Ӏабдул-Къадир Гиланис схьа а даладо иза хӀокху шен жайнахь, Ас-Сафинатул Къадария бохуш долу шен жайнахь схьа а даладо цо иза. Шен мел хан ю-м ца хаьа шена, валлахӀи, мел хан ю-м ца хаьа шена, бакъду цхьа хӀума, элира цо. ЙиълагӀа хьижаб чохь гучуэккхаш цхьа седа бу, цхьа нур ду гучуэккхаш. И нур шена, тӀаккха и нур 70 эзар шарахь цкъа гучуэккхаш ду, элира цо. И нур 72 эзарза дайна шена, элира цо. Вай пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Делан возаллехь дуй ма боху хьуна ша, элира цо, хӀай Жабраил, оцу йиълагӀа хьижаб чохь 70 эзар шарахь цкъа гуча а эккхаш, 72 эзарза хьуна гина долуш долу нур, хьуна хьалха Ӏаш волу ша ву-кх, элира цо. Кхузахь тӀаккха хӀара къамел дерриг тӀечӀагӀдеш ши Къуръан аят далор ду-кх вай. Шек ма волийла цхьа а вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна нур эггара хьалха Дала кхоьллина хиларх. Хьадис далор ду цо, тӀаккха Бухари чохь Ӏарш кхоьллина аьлла а, къовлам кхоьллина аьлла а, бакъ ма ду и хьадис. Кхоьллина Дала, шен Ӏаламехь кхоьллина-кх. Оцу Ӏарш кхоьллинчу Ӏаламехь хьалха Ӏарш кхоьллина, къовлам кхоьллинчу Ӏаламехь хьалха къовлам кхоьллина, бакъ ду цхьа хӀума, оцу массо а хӀуманна хьалхе йолуш верг вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхе цуьнгахь ца хиллехь, بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьажалахь. Ӏаламах, Ӏаламах, Ӏаламаш, берриг Ӏаламаш, и Ӏарш цу юкъахь ю, и курс цу юкъахь ду, и седарчий цу, и малх, бутт. Берриге аввалера эхаре кхаччалц и ша болу Ӏалам, оцу массочу Ӏаламах къетам беш и вахийтина хилчи, хьалхе цуьнгахь ца хилча нур хилла. Царна къинхетам муха кхочур бара, уьш кхолла а кхоьллина, и кхин масийтта эзар шернаш, миллиард лет дӀадаьллачул тӀаьхьа иза дуьнен чу вогӀуш хилча. И бахьана долуш къетам муха кхочур бара? И тӀечӀагӀдо хьуна оцу аято. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нур хиллачу хьолехь, къинхетам хиллачу хьолехь хьалха, эггара хьалха кхоьллинарг цунна нур хилар цхьаъ. И тӀечӀагӀдо хьуна кхин муьлхачу аято, Къуръан аято тӀечӀагӀдо хьуна. Дала Къуръан чохь боху, بسم الله الرحمن الرحيم, Ала Ӏимран чохь ду хьуна иза: وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Оцу Далла муьтӀахь ма хили сигаланашкахь а, латтанашкахь а долуш долу дерриге а хӀума. МуьтӀахь долуш муьтӀахь хили, ша муьтӀахь долуш муьтӀахь хили, муьтӀахь хила ца гӀерташ дерг а дац Далла, Делан ницкъана кӀелхьардаьлла, цхьана метте даха йиш йолуш. ТӀаккха иза а муьтӀахь хили. Сигаланашкахь, латтанашкахь долуш долу дерриг а хӀума Дала муьтӀахь хили боху. ТӀаккха кхечу Къуръан аятехь боху, бисмиллахир-рахманир-рахим, «Къул», ала, хӀай пайхамар, «инна салати», сан ламаз, «ва нусуки», сан Ӏибадат, «ва махьяя», со дуьнен чохь вахар, сан дийна хилар, «ва мамати», со дуьнен чуьра дӀавалар, «лиллахи роббил Ӏаламин», Ӏаламаш кхоьллина кхобуш хилла волчу Делан дуьхьа ду-кх, «ла шарика лаху», накъост ма вац цуьнца, оцу АллахӀ Делаца накъост ма вац цуьнца, «ва бизалика умирту», амру дина соьга, «ва ана аввалул муслимин», со ву-кх оцу муьтӀахь хилла болчарех хьалхара верг. И ву-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь хьалхара байт чекхйолу: «Саллу Ӏалал Мустафал хӀади би даӀватихи ила тарикъил хӀуда, я ман хӀуна хьадару». Салават-саламашалла диллалаш оцу Мустафа волуш волчу халкъалахь хаьржина хилла волуш оцу Делан элчанна, и Делан элча ма вара иза, шен кхайкхарца нийсачу новкъа халкъ нисдеш хилла волу, «я ман хӀуна хьадару», хӀай кхузахь окху мажлисан герга берш, салават-саламашалла диллалаш